Noj qab nyob zoo tag nrho rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tuaj txog ntawm thaj liaj no, kuv tuaj pom lawv cov nplej ntawm no yog ib co nplej ua tau zoo thiab muaj hnab zoo kawg nkaus li na. Cov hnab nplej zoo nkauj thiab siav tau dawb zoo nkauj heev. Kuv yuav los tham txog ib qho me me hais tias yog leej twg cov liaj tsis zoo li lawm, es ua yam nplej twg los tsis tau noj li lawm, ces qhia rau nej hais tias los ua yam noob nplej no, yam noob nplej no lawv nyuam qhuav muab coj los ua xyoo no xwb. Kuj zoo kawg nkaus li na, zoo npaum li no thiab ne lawv cov liaj no. Lawv cov liaj no ib txwm ua tsis tau noj lawm na, ua tsis tau noj lawm. Muaj peb zeg nyob tod lawv ua yam noob lawv ib txwm ua na, ib pliag kuv coj peb mus saib hais tias nws zoo li cas. Cov noob nplej no muaj nyob rau lub zos Pab Vam na, Pab Vam, Moos Xam Nws na. Yog leej twg xav tau cov nplej no mus ua noob, hu xov tooj rau kuv tau na, 998888901. Tuaj yeem hu xov tooj rau kuv tau, kuv mam li coj nej tuaj mus muab cov noob nplej no no. Cov noob nplej no no lawv muab coj los ua lawv cov liaj uas yog tsis zoo li lawm na. Cov liaj no no yog ib cov liaj uas lawv faib na, lawv faib los ntev ntev xyoo lawm, ces yog tsis zoo li lawm na. Tsis zoo li lawm ces lawv tsis pom qab muab yam nplej twg coj los ua, lawv thiaj li muab cov no coj los ua sim. Ua sim xyoo no yog thawj thawj xyoo lawv ua zoo kawg nkaus li na, zoo kawg nkaus li. Tu yees li no na, ces yeej tau noj li na, npaum no yeej tau noj li lawm. Yog tias kwv tij neej tsa Hmoob, peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, yog leej twg cov liaj tsis zoo es ua qoob ua loo tsis tau noj lawm, ua lwm yam nplej tsis tau lawm, los siv yam nplej no no na. Yam nplej no no, cov nplej zoo li no na. Nws lub hnab nplej siav tau tshiab tshiab dawb dawb zoo li na, siav tau tshiab tshiab zoo li no. Nws siav tau li no na, zoo nkauj kawg nkaus li cov nplej no na, kuv kuj nyiam kawg nkaus li na. Ces qhov no kuv muab thaij coj los tso thiab qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Yog leej twg cov liaj tsis zoo li lawm es ua tsis tau noj li, ua los tsis muaj hnab, nplej tsis siab, nplej qis qis xwb, txhawv tsis tau li lawm no ces caw nej los siv cov noob nplej no no tau na. Cov noob nplej no no kuv nyuam qhuav tuaj pom na, kuv tuaj pom cov liaj no kuv ib txwm nyob nrog lawv ntawm no lawv ua tsis zoo li na, tsis zoo tsis tau noj li lawm ces lawv thiaj li muab cov noob no coj los ua na. Cov noob no no lawv nyuam qhuav muab los ua thawj thawj xyoo xwb. Lawv ua thawj thawj xyoo xwb kuj zoo kawg nkaus li xwb na. Zoo kawg nkaus li, txij nkaus li no na, pab mam li no. Lawv cov nplej no ib txwm txij tus ntswg liaj no siab me ntsis tus ntswg liaj no, tab sis xyoo no lawv muab coj los ua siab npaum li no na. Ntawm no yog ob peb zeg uas lawv ua cov nplej uas lawv ib txwm ua na. Txij li no xwb. Ua li no xwb na. Txij li no xwb. Ob peb zeg no tswv no tsis ua no, tswv no lawv tsis tau ua ces ib co kwv tij ob peb zeg tod thiab los rau uas ob peb zeg tod no lawv ua cov nplej uas tshiab lawm na. Lawv ua cov tshiab lawm nws zoo li no. Ho tus kwv tij no ces nws qhov nws tsis tau ua na, nws qhov nws tseem tsis tau ua ces nws ua cov nplej uas peb ib txwm ua na. Ces txij li no xwb. Txij li no thiab zoo li no xwb. Zoo li no xwb tsis zoo li na. Tsis zoo, koj saib tib thaj liaj xwb na, kwv tij Hmoob. Tib thaj liaj xwb tab sis cov no yog cov noob nplej peb ib txwm ua na ces nws tsis, cov liaj tag chiv lawm na, ua liaj laus tsis zoo lawm na ces lawv thiaj li uas sim muab cov no coj los ua na. Uas tib tug ntswg liaj xwb, qhuas tib tug ntswg liaj xwb. Cov no yog cov nplej uas peb ib txwm ua yom, cov no zoo li no xwb na. Ces ze saum no ces yog cov uas nplej tshiab uas lawv muab coj los sim ua na, zoo nkauj kawg nkaus li, hnab los kuj ntev kawg li na, zoo nkauj heev. Yog li ntawd thaij rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus tau saib tau pom. Yog nej leej twg thaj liaj ua liaj laus liaj ntev ntev lawm es tsis zoo lawm, ua qoob tsis tau noj, tau tsawg tsawg xwb, Tsis tsim nyog lub dag zog ua li, ua khwv khwv, ua sab sab tau nplej tsawg tsawg, ces nej hu xov tooj rau kuv, kuv coj nej tuaj pauv lawv cov noob nplej no los tias tuaj yuav lawv cov noob nplej no coj mus ua na. Lawv cov noob nplej no cov kwv tij uas nyob ntawm no lawv ua tau zoo kawg li, kuv nyiam kawg li na. Cov noob nplej ntawm no, cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Pab Vam ntawm no lawv muaj ntau, xyoo no lawv muab coj los ua ntau lawm na. Npaum li no na, uas hu xov tooj rau kuv tau na, kuv dab laug muaj ib thaj zoo kawg nkaus li thiab. Yog cov liaj zoo zoo ua tsis tau no na, cov liaj zoo zoo ces ua tsis tau no na. Yog leej twg cov liaj zoo zoo txhob muab coj ua qaug tas lawm tsis tau noj na. Zoo li no na, yog tias cov liaj zoo zoo ces txhob ua na. Qhov no zoo dhau, koog no zoo dhau ces lawv muab ua cov nplej no ces, muab cov nplej ces qaug tas na, qaug tas li no. Yog leej twg cov nplej los yog tias cov liaj cov teb twg zoo zoo ces txhob ua na. Leej twg cov nplej los zoo zoo, ua nplej los zoo zoo ces txhob ua cov nplej no na, tsis laib noj na. Qaug heev dhau lawm. Laib muab khi li no xwb na. Qaug tas ni. Tsis yog tias zoo zoo tsis siav, yeej siav tab sis mas yog qaug tas na, vim tias siab heev, siab heev ces qaug tas. Yog leej twg cov liaj zoo zoo ces txhob ua, ua tsis laib noj na. Yeej laib thiab tab sis mas yog laib tuaj tsa li no lawm. Nws yeej siav dawb paug li no li na, siav hnab zoo zoo nkauj li no. Siav laib zoo zoo nkauj li no. Cov no yog cov liaj tsis tshua zoo heev ces zoo li no na. Tog no rau tod ces cov no tsis tshua zoo heev, nws tab tom siav siav zoo na. Kuv mam thaij kom zoo zoo rau sawv saib. Kwv tij Hmoob ua liaj ntau tiag tiag li no nyob ntawm no. Lawv ua tib cov noob nplej no xwb vim cov liaj no ntau xyoo ces tsis zoo, tsis zoo ces lawv yuav tsum tau ua cov noob nplej no no xwb. Xyoo no ces cov kwv tij nyob rau ntawm no lawv ua cov no ntau xwb na. Zoo tiag tiag thiab na, kuv nyiam tshaj plaws na cov nplej ntawm no. Yuav tsum yog cov liaj los laus uas ua tsis tau li lawv cov no lawm thiaj li ua tau no na. No ces tab tom zoo tab tom siav xwb yom. Cov liaj uas tsis tshua zoo li no na. Ho yog cov liaj zoo zoo lawm no ces ua ces tsis laib noj na, tsis laib noj tsis siav thiab qaug tas lawm na. Zoo kawg nkaus li, zoo thiab siav zoo, hnab loj siav tau dawb heev na cov nplej no, puv tau zoo nkauj xwm yeem kawg nkaus li. Puv tau zoo nkauj li no ne. Puv tau zoo nkauj kawg, kuv nyiam kawg li na cov nplej no. Thaij li no xwb na kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nej los saib yog xyoo tshiab tom ntej no leej twg cov liaj tsis zoo lawm es npaj siab tias yuav ua cov nplej no kom tau noj ib yam li no thiab no ces hu xov tooj rau kuv tau na. Kuv tus npawb xov tooj kuv qhia puas tas lawm. Lawv ua ntau kawg nkaus li na, lawv siv cov nplej no ua. Zoo kawg li, lawv cov liaj no yeej tsis zoo li lawm na, tsis zoo ces lawv ua nplej dab tsi los tsis zoo li na, zoo li puas tas uas tswv uas me me kuv thaij puas tas tod na. Tswv no yom, tswv no nws tsis tau ua na, cov liaj no yog liaj uas liaj luam xwb na, liaj luam no ces tsawg tsawg ib tswv no plaub tsib zeg me me xwb na, tab sis tswv no lawv tsis tau ua. Tswv no ces lawv tseem tsis tau sim na, ces cov no sim ua ntej rau nws lwm niaj lwm xyoo yog tau noj nws mam ua no ces nws ua cov qub xwb ces tsis zoo na, tsis zoo ces zoo li no xwb. Saib tib koog liaj xwb ne, Cov tom no kiag ces nws yog cov uas lawv muab cov noob no coj los ua na. Ho cov no cov qis qis no ces yog cov uas ib txwm ua na. Sab ntawm no los yeej yog cov nplej no thiab na. Sab no los yog tib cov nplej ntawd. Zoo nkauj thiab siav zoo heev na. Siav zoo heev cov nplej ntawm no. Nws kuj tsis siav ntxov, nws kuj tsis siav lig na, siav nyob rau ib nrab na. Nws siav ib nyuag lig zog cov nplej txuas uas yog nplej qig taub ntawd, tab sis nws ho siav ib nyuag ua qab zog cov ntawd na, tab sis nws siav ib nyuag ua ntej zog nplej qaib thiab na. Tam sim no nplej qaib tseem ntsuab ntsuab heev, ho cov no ces twb pib daj li no na, pib daj li no lawm, muaj hnab tshaj plaws li na. Yog leej twg cov liaj tsis zoo lawm, npaj siab coj cov nplej no mus ua na, cov nplej no siav zoo thiab uas puv zoo kawg nkaus li. Tej tsev tseem ntsuab ntsuab li no hlaws heev na. Cov nplej no tus yam ntxwv nws muaj tsos zoo li uas, nws muaj tsos zoo li cov nplej uas nplej phas na, uas yog nplej qis taub ntawd, nws muaj tsos zoo li ntawd tab sis yog siab siab thiab hnab ntev ntev thiab na. Nws muaj tsos zoo qhaib qhwv li ntawd, cov nplooj los yeej muaj zoo li ntawd thiab ne. Tab sis nws siab siab, nws tsis qis li ntawd na, siab siab puag saum ib ntas no na. Siab li no, puas mas li no. Ntshe liaj puag hauv no. No yog cov liaj tsis zoo xwb na, cov liaj tsis zoo li lawm. Ho yog cov liaj zoo zoo ces txhob ua na, yog leej twg cov liaj zoo zoo ces txhob muab coj los ua, coj los ua los tsis tau noj na. Vim tias nws siab heev ces nws yuav qaug tas yuav vau tas ces tsis tau noj na. Ntawm no lawv cov liaj no tsis zoo li lawm, lawv muab coj los ua ces tab tom haum nkaus na, tab tom haum nkaus uas muaj muaj hnab thiab kav uas tsis tshua siab pes tsawg, tab tom haum nkaus xwb na. No yog kuv tuaj mus hlais nplej ces kuv pom ces kuv cia li thaij na. Kuv thaij qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob paub hais tias muaj ib hom nplej tshiab tawm los zoo li no lawm. Yog leej twg cov liaj tsis zoo lawm es ua tsis tau noj lawm los yog tias ua laib tsawg tsawg xwb ces nej hu xov tooj rau kuv na. Hu xov tooj rau kuv los yog tias sau ntawv rau hauv qab no los tau. Es muab noob coj mus ua na, coj mus ua kom peb Hmoob txhua leej txhua tus kom muaj noj muaj haus ib yam es tsis txhob muaj cov txom nyem tshaj na. Kom peb sawv daws tau noj tau haus ib yam, kom peb tsis txhob muaj kev tshaib kev nqhis, kom peb Hmoob muaj yeej, es peb Hmoob hla kom dhau txoj kev txom nyem. Yog li ntawd kuv tsuas thaij los tso peb saib li no xwb. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.